Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona tur nos fiel oyentenan, tur e oyentenan na cas, den bo auto, aki na Boneiru, unda bo por ta, Dios bendiciona bo ricamente. Nos ta atrobe cu bo programa E Caminda y E Berdad. Y nos ta studiando e Evangelionan, lesando Evangelionan, y nos ta bisto wak e historia den cada Evangelio, si ta ripiti un Evangelio, nos ta bai den esenan tambe y despues bai ki otro tema. Asina nos ke haci te ora caba tur e Evangelionan. E programanan anterior cu nos a graba, Bo por wak e videonan di esaki bek, skucha e videonan di esaki bek riba nos página di YouTube MMM Bonaire. Bo ta bai den playlist i bo ta skohe programa radial. I einan bo ta haña tur nos mensahenan tokante e tema aki grabá. I si bo tin pregunta, bo por WhatsApp nos libremente na 795 1494, 795 1494 si bo ke orashon na bo kas. Tambe nos tin tres grupo di orashon i un di nan por bin bo kas i hasi orashon pa kualkier nesesidat ku bo tin. Laga nos ban toka un alabansa i nos ta regresá mesora bèk den e programa aki i nos ta wak awe e tema, nos ta sigui e tema, Hesus ta kalma e tempestat. E kantika ta bisa, Mi ke yena bo trono ku alabansa. E deseo aki, e deseo di adorá Dios, e deseo di alabá Dios konforme su Palabra, konforme su bèrdat, den spiritu, manera su Palabra ta bisa den Juan kapítulo kuater, ta bini e momentu ku un persona nase di nobo. Ora bo arepentí i entregá bo bida na Señor, den bo ta lanta e deseo di kier adorá Dios, e Dios santu ku nos ta sirbi. A no na tur manera por adorá Dios. Nos ta wak esaki despues tambe. Dios a stipulá kon pa ador'é. Dios benshoná bo rikamente. Esei no ta e tema, ta un introdukshon pa kumindá kada unu pa bo prepará bo mes, bo Beibel, si bo ta na kas un ratu asina mei ora so nos ta dura, bo Beibel, un un schrift, un papel pa hasi anotashon, i nos ta bai studia e palabra di Señor. Nos ta n'e tema Hesus ta kalma e tempestat. Nos a wak e kaba den Mateo ocho, bintitres te ku bintiseis, den ultimo programa, i awe nos a wak den Markos kuater, 35 te ku 41, i nos ta wak tambe den Lukas ocho, 22 te 25, kiko e palabra di Dios ta bisa nos tokante e tema aki. Basi primeramente un orashon, pidi Dios su guiansa i despues nos ta bai den e tema Hesus ta kalma e tempestat. Dios, bo ta grandi i marabiyoso, no tin manera bo, Tata. Bo ta e Tata Selestial ku nos ta sirbi. Den nòmber di bo Yu Hesu-Kristu ku a muri riba e krus pa nos pikanan, i e Spiritu Santu ku bo a manda, Señor, e promesa ku bo a primintí, ku Hesus a primintí i a bo mand'é riba nos bida, ku nos por biba un bida konforme bo Palabra. Danki Tata, danki awenochi ku nos por ta den e kas di kada unu pa pa kompartí di bo palabra. Mi ta roga bo segun bo palabra ta sali bendishoná kada kas, kada hogar, kada bida ku ta skuchando e momentunan aki. Bo bendishon hasi bo rostro, bo kara riba kada bida, Señor, i bo pas i miserikòrdia alkansá kada bida. Bendishoná kada un ku ta skuchando, Tata, den nòmber di Hesus. I laga bo palabra sali ku unsion, Ku outoridat, ku grasia, Señor, laga bo palabra kombensé, laga bo palabra sana, laga bo palabra toka bidanan, Señor, i libertá i kibra kadenanan. Ta den nòmber di Hesus mi ta pidi bo e onra i gloria pa bo so, Señor. Amen. Sí, Dios a bendishoná bo rikamente. Mi a bisa kaba nos ta studiando e evangelionan. Manera bo sa, tin kuatro, kuater evangelio, Evangelio di Mateo, Evangelio di Markos, Evangelio di Lukas i Evangelio di Juan. I kada un ta enfatisá algu diferente. Evangelio di Mateo, nan ta deskribí kasi mesun susesonan, pero nan nan invalshoek, nan ángulo di entrada, si mi a tradusié bon, ta diferente. Mateo ke komensé hudiunan ku Hesus ta e Mesías, Mateo ta Mateo ta presentá Hesus komo Rei. Markos ta skirbí na e gentilnan i hudiunan ku a kombertí, presentá Hesus komo sirbidó i e ta buta énfasis riba sierto kosnan ku Mateo ta buta. Lukas, un evangelio universal ku ta sali pa e defensa di un i tur esunnan marginá i hende muhé den e tempu ei, katibunan. Si, Lukas tambe ta un evangelio, un evangelio universal, un evangelio pa un i tur. I Juan ta evangelio di amor. Laga nos ban den Marcos 4, 35 te ku 41, kaminda Jesus ta kalma e tempestat. I riba e mesun dia ei, ora ku a bira tardi, el a bisa nan, Laga nos krusa bai na e otro banda. I lagando e multitut atras, nan a hib'é huntu ku nan, manera e tabata den e boto. I tabatin otro botonan huntu kuné. I el a i a lanta un tempestat di bientu fuerte, i e olanan tabata dal den e boto, di tal manera ku ya e boto a kuminsá yena. I e tabata na soño riba e kusinchi patras den e boto, i nan a lant'é i a bis'é, Maestro, no ta importá bo ku nos ta peresé? I ora el a lanta, el a reprendé e bientu i a bisa e laman, Silensio! Keda ketu! I e bientu a kai i a bira kompletamente kalmu. I el a bisa nan, Pakiko boso tin miedu asina? Dikon boso no tin fe? I nan a haña masha hopi miedu, i un a bisa otro, Ta ken esaki ta anto ku asta e bientu i laman ta obedesé? Amen. Nos a mira e pasahe aki tambe den Mateo ocho, bintitres te ku bintiseis. Akinan tin diferente informashon ku nos por saka for di esaki. Anke ta tin un multitut grandi e momentu ei ku ta sigui Hesus, ku ta skuch'é, Como ku Hesus ta ministra na nan, duna nan pan, etcetera. Hesus a bisa su disipelnan ban na e otro banda, pasobra tin mas hende ku mester skucha e evangelio. E evangelio Dios ke pa yega na henter mundu. I el a bisa nan ban otro banda. El a bandoná e multitut aki ku a risibí e palabra kaba i a bai ku su disipelnan na e otro banda. I nan a drenta e barko, nan a bai i na kaminda un gran mal tempu a lanta teribel, olanan haltu ku ta dal kontra di e barka, di e barku. E ta bisa di tal manera ku kasi nan ta sink. I e tantu bisa e e palabra ta bisa ku Hesus tabata drumí den e kabes di e boto i nan a lant'é. Nos a mira kinan, ami ta kere e barku di Hesus ta manera e cruise ship aire ku ta bin akinan, pasobra mi imagina mi den dje por ta bo por drumi trankil si tin mal tempu. Ta un barku piskadó nan a tin, dus hola grandi e barku piskadó e lo ta bati pisá. Dus ami ta kere ku Hesus di bèrdat tabata na soño, ta kon tirá i opservando Kiko su disipelnan lo hasi? Hesus, Hesus ku ta Dios, ta ta den e barko. Es ta importante pa Hesus ta den bo barko, den bo bida. I ta parse ku e tabata drumí, i nan a lant'é, nan a lanta e Maestro. Nan di, Bo no tin kuidou di nos, nos ta peresé, nos ta muri. I tin bia ta parse den nos bida ku Dios no t'ei, ta parse ku Dios ta drumí, pero Dios t'ei. Dios a permití tur kos. Dios a permití e olanan ei. Dios a permití e tempestat. Nada no ta pasa si Dios no permití. Pero si bo tin Hesus den bo barku, bo tin keda trankil. I el a lanta ora nan a lant'el, el a reprendé e bientu, el a kalma e mar, el di ku e mar keda ketu, baha. I bientu a baha mesora e laman, bientu a baha mesora i tur kos a bira trankil. A manera ku ta tin tempestat. El a bisa nan, Dikon bosan tin miedu? Bosan no tin fe? Dios ta ku bo den e barko. Si bo abri bo kurason pa Señor, bo a arepentí, ku ta importante, pa arepentí bo mester tin fe. Fe Hesus mes ta duna be. E fe pa wòrdu salbá ta Dios ta duna be. Ta laha su palabra yega na bo bida manera awenochi. E ta bisa bo, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. El depositá e fe den bo. Bo ta sinti algu spesial. Bo bo ke ta e fe ku Dios pone den bo, pero si e no por obligá bo, ta abo ta un skohe. Abo ta un skohe pa arepentí, entrega bo bida na Señor i kombertí. Kombertí ta nifiká bandoná bo bida bieu i kuminsá bo bida nobo ku Kristu Hesus. Tin hende ke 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 arepentí supuestamente pero nan no ke kombertí. Nan ke sigui ku nan bida bieu, nan ke sigui den kosnan ku nan ta hasi, nan ke sigui ku nan ambiente ku no ta agrada Dios, músika ku no ta agrada Dios. Nan ta kue kantika òf asta ku hende ku no konosé Dios nan ta kanta kantikanan ku letra kristian i nan kier sa asina Dios t'ei. Pues, e momento ku bo arepentí, entrega bo bida na Señor Hesus, ta den bo barku, ta den bo bida. Kosnan ta pasa, bo ta un konfia, bo ta un klama na dje, bo por yora, tantu kos por pasa ku nos bida, pero laga nos konfia Señor, e ta den nos barku, e ta bisa, Boso no tin fe? E ora ei nan haña un gran temor, un un rèspèt, un miedu reverente, i nan ta puntra nan mes, komo debe nan ta anda ku Hesus kaba un temporada? Nan mira lokual nan ke te hasi, pero tenda nan no a konosé, ta konsiente di tur lokual ku Hesus por a hasi, ku e ta Dios. Nos ta ken esaki tanto? Nan a siguié, por ta por ta komo profeta. So si bo lesa e evangelionan, a su disipelnan nan ta nan tur tabata kere ku e ta e Mesias. Despues nan a bin kere. Ta ken esaki tanto ku asta bientu i laman ta obedesé? Amen. Laat pone Lucas 8, 22 ku ta nara e mes un kos. Ban wak. Lucas 8, 22 te ku 25. Awor a sosodé riba un di e dianan ei ku e ku su disipelnan a bai den un boto. El a bisa nan, Laga nos krusa bai na e otro banda di e lago. I nan a bai. Ma miéntras nan tabata nabegá, el a pega soño. I a baha un tempestat di bientu fuerte riba e lago, i nan boto a kuminsá yena ku awa i nan tabata na peliger. I nan a bai serka dje i a lant'é for di soño, bisando, Maestro, Maestro, nos ta peresé! I el a lanta for di soño, a reprendé e bientu i olanan grandi. I nan a baha i bira kalmu. I el a bisa nan, Unda boso fe ta? I nan tabata spantá i asombrá, i nan tabata puntra otro, Ta ken esaki ta anto ku e ku e ta asta ordená e bientu i e awanan, i nan ta obedesé? Den Efesonan kapítulo tres, versíkulo 20, si mi no ta erá, e ta bisa ku Dios ta poderoso pa hasi muchu mas abundantemente di lokual nos ta pidi òf pensa. Nan di Hesus den e barko, e barko ta sink, nan a bai lant'el pasobra nan ta konfia ku e lo por hasi algu. Nan no tabata sa te unda, den Efesio 3, 20, te unda e poder aki lo yega. Si nos lesa Efesio 3, 20 un rato asina, nos desvia un rato asina, Efesio 3, 20. Amen, te unda su poder lo yega. So nan a lant'é pa un solushon. Mientras ke nan a lant'é pa nan bula for e boto landa bai. Pero ora Hesus a lanta i a kalma e tempestat, a kalma e olanan, a kalma e bientu, nan a keda asombrá. Nan verwagt ku Hesus ta por a hasi esei tambe. Pues Dios ta hasi muchu mas ora nos tin Señor den nos kurason di lokual ku nos ta pidi òf pensa. Efesios 3, 20, Awor na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundante di loke nos ta pidi òf pensa, segun e poder ku ta obra den nos. Amèn. Esei ta Hesus ta kambia tempestat. Nos a wak den tur tres evangelio. Ta mas importante pa tin Dios den bo barku. Ban wak awor Hesus ku e endemoniado òf esun demoniá. Lesa Beibel spañó hopi ta konosé e palabra na papiamento. Hesus i endemoniá, esun demoniá, esun yen di demoño di ku Poseí ta pa demoño. Kon? Poseí pa demoño. Poseí pa demoño ku ta biba na Gadara. Ban den Mateo ocho, 28 te ku 34. Esaki tambe nos wak den tur tres evangelionan. Mateo ocho, 28 pa 34. I ora ku el a yega na e otro banda, na e tera di e gadarenonan, dos hòmber poseí pa demoño, kendenan tabata sali for di e tumbanan, a bin enkontr'é. Nan tabata asina violento ku ningun hende no por a pasa pa e kaminda ei. Nos a mira kinan Hesus a laga e multitut na e otro banda, i ta nesesario pa mi bai e otro banda tambe. Ta nesesario pa e evangelio yega na un i tur. El a laga un multitut pa bai na dos hòmber. Tin evangelio ta bisa dos, tin evangelio ta bisa unu. El a laga e multitut krusa pa bai pa dos hende. Pasobra pa Dios tur hende ta importante. Dios konosé nos tur. Dios semper ta yega na tempu. Promé bo matrimonio kibra Dios ta yega na tempu. Ta hopi biaha nos no ke skuch'é, nos no ke sigui etsetera i nos ta sigui den nos mes kaminda. Pero si bo analisá bon ku Dios semper, e palabra di Dios semper ta yega na tempu. Un hende prediká bo evangelio promé ke kos e pasa den bo bida Dios ta yega. Pasobra tur hende ta importante pa Dios. I e solushon no ta ora bo ta desesperá pa mata bo kurpa. Bo ta mira ku hóben, adulto tin bia ta kita nan bida. Ta algu tristu. Dios ta yega na tempu. Buska Señor. Señor a krusa. El a laga e multitut krusa pasobra e tabata sa ku na Gadara, na e otro banda di e lago, ta tin dos hòmber endemoniá. E ta bisa nan ta feros den gran manera. Dus nan ta poseí pa demoño i nan ta biba den e grafnan. Bon aki 29 ta bisa. I mira, nan a grita bisando, Kiko nos tin di hasi ku bo, Yu di Dios? Bo a bin aki pa tormentá nos promé ku tempu? Akinan e demoñonan ta usa e bos, e stèm, e kuerdas bokales, e kono se na papiamentu? Kuerdas bokales, e stembandanan, ta hulandes, e stembandanan di e hòmbernan aki pa papia. Sernan spiritual, e reino di shelu ta un reino spiritual, angelnan, serafinnan, kerubinnan, arkangel, Dios, etsetera, ta sernan spiritual. Des ora Satanas a rebeldiá, el a un tersera parti di angelnan, ku ta miyones di angelnan a bai kuné, ta sernan spiritual ku a ku nan a transformá, a rebeldiá kontra Dios i nan a bira atversario, i ta yama nan demoño, angelnan kaí, etsetera. Anto. Pe sernan spiritual, spiritual ku por manifestá nan mes, por ekspresá nan deseo o nan pensamentunan, nan mester di un kurpa, nan mester di un kurpa físiko. E e meta di mas grandi di diabel i su reino ta pa por drenta un bida i ekspresá su mes pa medio di e bida ei. I akinan bo ta mira kon nan a poseí e persona aki. Den un mensahe mi a prediká e kuater nivelnan di atadura. Den e kaso ku ta e nivel di mas avansá, nan a tuma kontròl di su boluntat. Ya e persona ta ei den prezu, e persona me ya nan ta tuma kontròl di su boluntat, nan ta usa su stèmbannan pa papia dor di dje pa ekspresá lokual ku nan ke. Nan a tuma total kontròl dje persona aki. Ta un estado teribel, ta un estado di posishon, e persona mes no por hasi nada, ta Dios so por hasi un milager den su bida. I aki na ora Hesus a yega, e demoñonan tabata papia, bisa, Hesus, Yu di Dios. Nan tabata rekonosé Hesus komo Yu di Dios. Tin un religion aki na tera ku ta rekonosé Hesus komo Yu di Dios. Pero esunnan ku ta den presensia di Señor, e angelnan aki ku a bira angelnan kaí, ku a bira demoñonan ku ta konosé Dios, sa ku Hesus ta Yu di Dios. I mesora nan a rekonosé, nan bisa, Hesus, Yu di Dios, bo a bin pa tormentá nos promé ku tempu? Pasobra nan sa, nan sa, angelnan kaí sa ku Dios no a prepará un plan di salbashon pa nan. Anto esei ta buda Satanas enfuresé mas ainda. Satanas, Luzbel, e angel di lus, e kerubin di lus ku a rebeldiá kontra Dios i a bai ku un tersera parti di angelnan ku e ta keda semehante na Dios, Dios a bisa, Aa, bo ta mi kreashon, i Dios a traha e ser humano na su semehansa. I nan mas su furia ainda, i e sa ku un tempu den futuro E i tur esunnan ku a siguié lo wòrdu lo wòrdu tirá den e lago di kandela i no tin skapatoria pa nan. Ta p'esei ta bisa kinanan ba bin pa tormentá nos promé ku tempu? Bo wak e versíkulo 30 ta bisa. Awor na un distansia for di nan tabatin un trupa grandi di porko ta kome. I e demoñonan a rog'é, bisando, Si bo ta bai saka nos afó, manda nos bai den e trupa di porko. I el a bisa nan, Bai! I nan a sali i a bai den e porkonan. I mira, henter e trupa a basha na kareda for di e bahada steil bai den laman. Amen. Akinan bo ta mira un detaye ku Beibel duna nos, ku komo bo ta dos hende, pero den nan tin mas ku un demoño. Por tin miles di demoño den un persona, depende ken e persona ta, kiko el a hasi. Ya, ora nos hasi piká, Satanas tin derecho riba nos i e ta drenta nos, ta manda demoño den nos bida. Anto kina tin hopi demoño, den otro vers, den otro evangelio nos ta mira ku ta, nan ta bisa tin un legion di demoño, ku ta 6000 demoño ta tin den nan. Dus mas hopi spiritu malu ta biba den nan. Anto nan mira un par di porko einan, nan a bisa Jesus, laga nos drenta e porkonan ei. Anto Jesus a permití nan. Jesus a bini pa e hudiunan primeramente. Jesus ta prediká solamente na e hudiunan. Masha poko bo ta haña aki aya ku ta atendé un persona ku no tabata hudiu, manera e muher di Sirofenisia. Dus, mi ta asumí ku akinan tambe e gadarenonan aki ta hudiu, ku ta un pueblo hudiu ta einan, pero e hudiu ta supos di sirbi Dios pa medio di e pakto di lei e tempu ei. Ki mishinan ku porko? Porko e tempu ei ta ta un bestia impuro. Awoki no mas. E tempu ei, den e pakto di Lei, Dios a deklará porko un bestia impuro. Dios, si ta hudiunan ta, ki nan ta hasi ku kasi 2000 porko? I Hesus a permití nan drenta den e porkonan, e porkonan no a soportá e presensia aki i a kore mata nan kurpa. Wak e versíkulo 33 ta bisa. I e kuidadónan di porko a hui bai den stat i a konta tur kos, tambe loke a pasa ku e hendenan poseí pa demoño. I mira, henter e stat a sali pa kontra Hesus, i nan a mir'é i nan a rog'é pa sali for di nan region. Algu tremendo, no? Dus, e kuidadó di porkonan a mira e maravia aki. Nan ta duna relato Kon e estado di e dos gadaredonan aki tabata tardi? Mas den otro evangelio si nos ta bai lesa esaki. Nan a mira e milager grandi ku a sosodé aki. E endemoniado, e poseínan pa demoño aki ku ta biba den grafnan, ku no por a biba meimei di hende, kon nan a sali den e porkonan, kon nan a wòrdu restaurá, algu grandi. En bes di Henter e pueblo bisa Jesus, Bini! Nan a pidi pa Hesus bai. Amen. Pasobra nan ta sa ku nan bida no ta den konkuerdo ku Dios su Palabra. Nan tabata sa ku nan ta biba alehá di Dios. Nan kurason no tabata prepará, nan no a prepará nan kurason pa tin un enkuentro ku Señor. Nan no a ferwagt un milager asina. En bes di aserká Dios, bis'é, Bini, bin libertá nos tambe, bin hasi obra den nos bida, henter e stat a sali bisa Hesus ku hasi algu bon, algu grandi, a libertá e dos hòmbernan aki ku nan famia no tin solushon pa nan. Nan ta sa mas kiko hasi ku nan yu. Hesus, un momento, un enkuentro ku Hesus, Hesus a kibra nan kadena i hasi nan liber, ku nan por a papia nan mes atrobe. I e henter e stat a bini i a bisa Hesus, No, no bini. Dios sa kuantu kos mas ta tin den nan bida ku no ta agradá Señor i nan tin miedu pa Señor bini. Asina tin hende ta skonde pa Dios. Nan no ke bini na Señor pa nan obra malunan no wòrdu eksponé. I ami ta konsehá bo abenochi, bini. Ta nos tur, nos tur ta tin obra malunan den nos bida. Nos tur a faya Dios. I asta despues bo arepentí, bo no ta un perfekto, pero Dios ta yuda bo, Dios ta pordoná bo. Pero no tene sigui ke den e piká ei, no tene sigui skonde e piká ei. Bini na Señor. No tene bèrgwensa. Diabel ta hinka nos den tur e kosnan aki. Pero bo por repentí abenochi bo bini na Señor pa Dios hasi bo liber. Por ta bo no ta poseí manera e demoño di Gadara aki. Pero si bo a den piká, bo tin demoño den bo. Tur esnan ku den piká, ami ta kere ku eksepshon di muchanan i shunan inosente, di kua nan mamanan no den bruheria, Mi ta kere nan si lo no tin demoño den nan. Pero fe ora bo tin edat pa bo skohe entre bon i malu i bo ta hinka bo mes den kosnan malu, den maldat, mas den maldat, mas den pika bo mete bo mes, mas bo ta abri bo mes pa e mundu spiritual di maldat aki. Mas rabia, mas odio, mas rinkor, droga, alkohòl, etc. Ta habri bo mes mas i mas pa demoñonan. I Dios ke salba bo. Dios ke kambia bo bida. Nos tin ku lesa tambe den e Lukas ocho, 26 te ku 39, pero e tempu a pasa. Nos ta lag'el te otro okashon. Den siguiente programa nos ta bai wak kon Lukas ta deskribí esaki. Dios benshoná bo rikamente. Kòrda, kòrda nos telefòn ta 795 14 94. Manda un WhatsApp si bo tin pregunta òf bo ke orashon na bo kas. I riba nos página di YouTube, MMM Bonaire, Bonaire, bai den e playlist i skohe programa radial bo por skucha e programanan aki. Dios benshoná bo rikamente. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes di Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.